Бүгүн сарсыардаттан саҕалаан республика ситэриилээх былааһын бэрэстэбиитэллэрэ олохтоохтору кытта көрүстүлэр. Бырааһынньыкка сөп түбэһиннэрэн маннык тэрээһини быйылгыттан саҥа саҕалаатылар. Правительство бэрэссэдээтэлэ, кини солбуйааччылара кэлбит дьону кытта кэпсэттилэр итиэннэ интернет ситиминэн быһа тахсан ыйытыыларга хоруйдаатылар. Табаһыт үлэтин тупсарыыга киинэ сылынан саха киинэтин сайдыытыгар олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар Ленскэй куоракка хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар онтон да атыҥҥа туһуламмыт ыйытыыларга хоруйдары биэрдилэр, этиилэр иһиттилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, олохтоохтору кытта тус көрсүһүү республика үрдүнэн үгүс министиэристибэлэргэ уонна улуус дьаһалталарыгар буолла. Биһи республикабыт хитирилээх органнара ити отчуот правительство диэн бары билэргит буолуо хас биирдии нэһилиэккэ тиэммит отчуоттуубут дьону кытта сиһилии кэпсэтэбит. Ону таһынан холобура нэдиэлэ аайы биир күҥҥэ бириэмэ анааммыт, чопчу бириэмэ анааммыт эмиэ нэһилиэнньэни эмиэ приемнуубут. Ол холобура бииринэн быһаччы дьоҥҥо көмөлөөх буолар. Холобура конкретный вопростары быһа көрөммүт судургутук баһарабыт. Иккиһинэн буоллаҕына оттон былаас дьоҥҥо чугас буоларын мэктиэлиир үлэ-хамнас барар диэххэ наада.